Longi sesting ne ijibi gyalpoas ngilam jikton. Ngamo ngilami tonbo chi inhe samte gyalpo serpa kwe ijipa semngit gunla bot kantang. Mi sharab chan sangma bote kong gunla kongrang ngilam gun shats. In nang sujigang kwa teguni ton shat mangen. Tene chang lukkani sponbe gyalpo azes. Diring nga nye notul chokanbo ituyongs. Nyeranga tukshos kyote, nyerangi tagi chokani uskyongtang nga shungkani smakmi sponbe tsonkange nanga kak chukste yodetus, jakshik tsanla ngaja tontak soso yotkani snilam riktong. Ngaja gun nyampo shungkani smakmi uskyonge yokpo tibripa junujik yotpin. Ngaje kwa snilam gun shatpin. Yang kwe ngaja rangis milami ton shats. Kwe zerkan sangma danda dup. Ngarangi kosa loste sals. Yang tagi chokani zukspo changma taks. Gyalpe Yosep Kyongchesla katangs, ko tenna mala tsonkang ne pingste kwe samdal daks, yang koslaks poste gyalpe dunla kyongs. Gyalpe Yosep azez. Ngash ngilam jiktong, innang sujigang tebi ton shat mangyan. Kyorangash milami ton shat nyan duk zerte nga atsor. Gyalpe zes, shnilami na nga nail tsangspe tama langste yodetus, nga chan gyakspa balangrdun tsangspe nangne bingte yongs, yang te tame iljangspa zendoks. Te gunisting ne jan yang ma ritpa kamlok balangdun tsangspe nangne bingte yongs. Te choks kamlok balangrik, nye ijibi yul gangpe nanga mane matong. Nga yang skar ngit la songte is ngilam bang tong. Jingi sokma chigika tangspo gyala gangte yotkani shngemal dun chakste dukpin. Tene jan yang shngемar dun bing. Kagun jaro tang sharlungi shakste dukpin. Yang te jaro shngema gunis tangspo shngema gun schmit tangs. Nge semngit la botkan gun la shngelam bo shatpin. In nang sujigyang tebe ton shat mangen. Yosebis gyalpo azes. Ijibis sacha gangpe nanga lordun stontok mangsteang mangposh minin. Testing ne lordun ipia muge yongin. Yang stontok gyala yongkani tuspor jedin. Chia zerna yul gangpe nanga muge shante yongin. Nyerangas milam ldapste tongchesi ton ni konchogi tezuk zatchesla thak chada zatkan yang tebo gyokspa jungches poinok. Tene gyalpe Yosep azez. Konchogi kyoranga I changma ngonchuga zat pasang, tantan kyorang changme sang sheraptang rikpachan yotenok. Tene perwe Yosep azez. Tainge kyorang ijibi yul gangpe ka wangshul paskwat. Gyalpe korangi zugikane teze sirdu po pute Yosepi zugu askars. Kwa rinchan koskons yang kwe skia seri nyaktak taks. Lordun sachekane stontok ma mangpormin. Yosepi gyatse pema tsoks mangpo du saks. Kwa tebo tap korang mangyan, chia zerna du tezam mangpo yutpin. Ijibi nanga stontok gyalash minkani skitpe lordun botsar. Yang Yosepi zerkan nangjin muge lordun bo gozuk song. Jan yul changme nangang muge jong. In nang ijibi yul gangpe nanga zagyu yotpin. Ijipa gunla muge jaste stogri tongachik Kongunis gyalpa zaches tong zerte kucho tangs. Tene gyalpe kong sangma zes. Yosep yotsa songte kwe zerkan buchos. Jiksten gangpo ne migun ijiba Yosepi kane du nyuala yongs. Chia zerna jiksten gangpe nanga muge shante langs yotpin. Jan migun nyampo Yakobi butsagun
du nyoches la song chia zerna kenani nangang muge jungte yotpin achogun thongachik yosebi khongun shes nang mishezun tangste kwe khongun la spera kyongpo tangste tis kyojagun kane yongstein khonguni lam tangs ngajagun kenan ne zagyu nyala yongspin Yosebis khongun shes innang khonguni Yosep mashes Kwa khonguni skorla nilam thongkanbo itu yongs yang khongun la zes kyoja ngaje dago sangwe thokne ngaje yuli shungskop utuk yotsa gun ta la yongste inok khonguni lantangs man sponbole nyerangi yokpo ngaja zagyu nyola yongstein ngaja changma abachigi buchagunin sponbole ngajagun tangpu mirigin dagoman Yosebi zes nye zerkan bo tantanino kyojagun sangwe thokne ta yongkan daogunino kyojaguni zerkan bo tangpo ina man tachesla nye gyalpe mingin nakhurat kyoje no chungshokpo iru yongste mane kyoja I nasane bingste chamingen kyorangun tangpo inna kyojaguni nangne chik zonkang inanga duk jan guni kyojen nangmi togriya yotkan guni pia du nyokan bo ker in nang kyoje zirkan bo tangpo inkan tachizla kyojaguni no chungshokpo nga yotsa tite kyongos tene nye kyorangun sat misat konguni tebo chochizla khachams konguni zirkan gun yoseba ha gochispo kongun la mashis chia zerna kwe skat gurkan kolatpin Kongun sanla dukse snase ka kongchigi korangi bungboa du tangchesla phachabo phespa korangi penebo phache kheka thong kwe korangi acho nogunla zez nye pene phache du nyampo lokste tangste duk kongun jikste shante darin zez konchogis ngatangun nyampo chizateno Kongun kenanla koranguni aba Yakob yotsa lebachik konguni jongkan sangma aba shat konguni zez Ijibil lonpe ngaja nyampo spera kyongpo tangs yang ngaja kwe yuli nanga sangwe thokne tala yongste inok zerte nyatgal kals tene konguni aba Yakobi zez kaltes tebo chogozna choshik yang ngatang isachekane tonkan tijimchani marnak rangsi Samik tang mer pista tang badam gelshus kun lonpo astak lakir. Kyojagun no tite daksarang te mibika lokste song. Kunwang kunchogi te mibwa kyojagunika nyingje skechuga zate kyojaguni achotang Benjamin Kyojang yampo lokste lam chukchesla nye molam juat. In nang kaltes nye thugugun lokste malepna nye ka tebo jung goshes yote inok. Tene butsaguni skes guntang pene ngildap khus yang ijiba Benjamin titesong. Yang kongun Yosef yotsa alep. Yosef kampa lebachik konguni stak kyongkan gun kwa pulte sa tukchukste gorgus. Kwe kongunla kamzang inazerte tis yang zez. Mir gatpes korla nga shatkan kyoje aba kamzang sontia yoda. Konguni lantangs. Ngajaguni aba nyerang yokpo kamzang tang sontia yodle. Tene konguni go guste kuspaltans. Yosebil taachik kwa korangin no. Amachigi butsa Benjamin tong yang tis. Ko kyojaguni no chungshokpo ina. Kabis korla kyoje nga shats. Nye putsa kyoranga konchogi chinlap salin. Tene Yosebi kongunla zez. Nye dunla yong. Kongun yong achik kwezez. Nga kyoje no Yoseb in. Kyoje ijiba chakani bespa gunla tseyoga tsongkan kyoje no tatser matser
yang nga chongchi sipia kyojaranga skon makal tebo shroks kyopchezla konchogi kyuja guni sang sngan la nga lamchuga zateno muge yongste longi songteno tarung losh nga jing lokchestang ngachis miong I karspe tusinang ne ngatang gunskyo ba zate ngatang e purgyut po lushukchezla konchogi nga sngon la kala zateno tebi pia kyuja gun manpa konchogi nga iro alam chuga zateno kongi nga gyalpo alabja tangkan gyalpe khari khakur patang Egypt gangpe ka wangshul pachua zat ta gyokspa nge aba yotsa songte kongazel ngerangi butsa yosebi zerara konchogi nga Egypt gangpe wangshul pachua zat gor machuga nga yotsa skyoda zat Pereka nangjin Yosebi korangi abatang acho nogun Egypti changme sang gyalshok Ramsisi yuljong sinanga tsukste dukchuks. Israel pagun goshene yuljong sinanga tsukste dukste teru kongun la gyunor jorte konguni tangska pelinsong. Ta Yosef kwe acho notang konguni miraps changmashi